Indonesia kembali melakukan pembaruan penting dalam urusan bahasa nasional. Kali ini bukan soal istilah baru, melainkan standarisasi penulisan nama negara asing dalam bahasa Indonesia. Salah satu yang paling mencuri perhatian adalah perubahan penulisan Thailand menjadi Thailand. Namun perlu digarisbawahi sejak awal, ini bukan keputusan asal-asalan dan bukan pula tindakan sepihak tanpa dasar. Pemerintah Indonesia secara resmi telah mendaftarkan pembaruan eksonim ini ke United Nations Group of Experts on Geographical Names pada tahun 2025. Eksonim sendiri, menurut KBBI, adalah penamaan geografis asing yang disesuaikan dengan kaidah suatu bahasa dan digunakan khusus di dalam wilayah bahasa tersebut. Artinya, penulisan Thailand hanya berlaku dalam konteks bahasa Indonesia, bukan untuk memaksa dunia internasional ikut mengubahnya. Berdasarkan dokumen resmi yang disusun oleh Badan Informasi Geospasial, Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa, serta ahli linguistik Universitas Indonesia, tujuan utama kebijakan ini adalah konsistensi linguistik, terutama dalam dokumen negara, pendidikan, media, dan administrasi resmi. Selain Thailand menjadi Thailand, ada 9 negara lain yang juga mengalami penyesuaian, seperti Kyrgyzstan, Slovakia, Slovenia, hingga Tanjung Hijau. Semua ini dilakukan demi satu hal, kerapian dan kedaulatan bahasa nasional. Ejaan negara Thailand kini diubah kepada Thailand selepas Indonesia mengumumkan penyelarasan baharu ejaan rasmi bagi 10 buah nama negara. Sementara itu, Cabo Verde diubah kepada Tanjung Hijau. Negara Djibouti pula ditukarkan kepada Djibouti. Kyrgyzstan kini menjadi Kyrgyzstan. Liechtenstein pula diubah dengan ejaan Liechtenstein. Paraguay ditukar menjadi Paraguay. Slovakia menjadi Slovakia. Slovenia diubah menjadi Slovenia. Seychelles pula ejaannya menjadi Seychelles. Dan Sierra Leone kini disebut sebagai Sierra Leone. Menurut pihak berkuasa Indonesia, ia sebagai sebahagian daripada usaha standardisasi penamaan geografi berasaskan kaedah bahasa Indonesia dan senarai eksonim yang dikemukakan negara itu kepada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Penyeragaman ejaan ini dikatakan penting bagi mengukuhkan kedudukan bahasa Indonesia sebagai bahasa yang mempunyai sistem penamaan tersendiri dalam arena antarabangsa. Sekali lagi, ini adalah urusan dalam negeri Indonesia. Untuk penyeragaman bahasa nasional, tidak ada kewajiban bagi negara lain untuk ikut menggunakan ejaan tersebut. Namun seperti biasa, banyak warga Malaides justru tidak terima. Kolom komentar pun mendadak panas. Beberapa komentar yang muncul antara lain, dia tulis, macam mana dia sebutkah? Ada juga yang dengan nada mengejek menulis, rosak dah bahasa Melayu. Bahasa Melayu katanya? Melayu yang mana? Komentar lain menyusul. Bersyukur dilahirkan di Malaysia, negara yang banyak merosakkan tata bahasa. Suka-suka dia je konohani, suka hati mak bapa, dia je. Nasib Malaysia di orang tak ubah, bahasa kebangsaan Indonesia. Apa ya? Malas nak sebut dengan benar. Dia mudahkan biar benar, tetapi memang salah. Banyak ya perkataan atau istilah diubah konon standar mereka. Contohnya, tanda koma dan noktah pada sistem digit. No wonder bila keluar negara ramai rakyatnya blur dan terpaksa belajar semula standar global. Di tengah derasnya komentar bernada merendahkan, ada juga suara yang justru membela Indonesia. Salah satunya menulis, saya tidak mengerti mengapa kalian menghina mereka. Mereka hanya memperkuat bahasa Indonesia untuk diri mereka sendiri dan bukan untuk tujuan resmi di luar negeri. Negara kita dipandang rendah. Itulah sebabnya ada orang-orang yang tidak menghormati bahasa kita sampai-sampai tidak mau berbicara bahasa Melayu. Kamu Melayu, kenapa kamu tak boleh cakap bahasa Melayu? Malu! I think it's really deep-rooted into culture and everyone should know how to speak their mother tongue. And I think rather than seeing it as a bad thing, we should be proficient in many languages. Like she can speak 4 languages. That's so impressive. And even though you say like different language, different proficiency, at the end of the day, you can communicate in all 4 languages, right? So I actually think it is shameful that I speak English very well and Malay not very well last time. But now I think I can speak Malay fairly well. And I do wish I also could speak Mandarin very well and Tamil. That would be like amazing. That would be great if all Malaysians can speak 4 4 languages. languages, yeah. But I don't think that's the thing that's gonna happen, right? That would not happen. Salam kemesraan rakyat Malaysia. Hari ini saya nak bercakap mengenai bahasa kebangsaan yang kita cintai ini. Kerana saya merasakan ada satu perkara pelik dan juga kelakar di mana kita sentiasa memuji dan berbangga sekiranya ada di kalangan rakyat Malaysia, tak kisahlah kaum daripada mana, yang fasih bertutur dalam bahasa kebangsaan dengan baik dan juga lancar.
Mengapa kita perlu berbangga dan memuji? Sedangkan sebagai rakyat Malaysia yang lahir di Malaysia, membesar di Malaysia, bersekolah rendah di Malaysia, sekolah menengah di Malaysia, belajar di universiti di Malaysia, bekerja di Malaysia dan menjalankan aktiviti-aktiviti perniagaan dan sosial pun di Malaysia, masih lagi tidak boleh dan pandai bertutur dalam bahasa kebangsaan. Mengapa ini terjadi? Salah siapa sebenarnya? Setelah 65 tahun merdeka, masih ada lagi rakyat Malaysia yang tidak pandai bertutur dalam bahasa kebangsaan. Berbeza dengan negara jiran kita, Indonesia, Thailand, Filipina. Negara-negara ini paling berjaya dalam proses asimilasi rakyatnya, di mana rakyatnya menggunakan satu bahasa sahaja dalam negara mereka selain bahasa ibuda-ibuda yang boleh dituturkan mengikut kaum masing-masing. Tidak ada masalah. Yang saya tekankan adalah mengapa masih ada lagi rakyat Malaysia yang tidak boleh bertutur dalam bahasa kebangsaan. Sedangkan bahasa kebangsaan adalah hak milik rakyat Malaysia, bukan lagi hak milik orang Melayu. Bahasa kebangsaan, mengapa ini terjadi? Salah siapa sebenarnya? Sama-samalah kita fikirkan, sama-samalah kita rungkaikan mengapa masalah bahasa ini masih tidak selesai dalam negara yang kita cintai ini. Sekian, terima kasih. Manusia Indonesia tu, mereka berjaya 100%. Kita tak berjaya. Kita masih ada warga negara yang kalau bahasa kasarnya sepatah haram pun tak tahu tentang bahasa negara. Pada akhirnya, perubahan penulisan nama negara ini bukan soal benar atau salah menurut orang luar. Ini soal kedaulatan bahasa. Indonesia berhak menata, merapikan, dan memperkuat bahasanya sendiri, tanpa perlu meminta izin siapapun. Kalau sebuah kebijakan yang jelas-jelas bersifat internal saja, bisa membuat pihak lain tersinggung. Mungkin masalahnya bukan pada ejaan Thailand, tapi pada cara memandang Indonesia. Bahasa bukan sekadar alat komunikasi. Ia adalah identitas, martabat, dan cermin kepercayaan diri sebuah bangsa. Dan hari ini, Indonesia sedang berdiri tegak menjaga itu semua. Jadi, mau disebut Thailand atau Thailand, dunia tetap berputar. Yang jelas, Indonesia sedang mengurus rumahnya sendiri, dan itu sepenuhnya hak kita.